YouTube. Hari ini kita kedatangan paket dari Tokopedia. Nah, ini paket yang saya pesan beberapa hari yang lalu dan baru datang sekarang. Nah, kira-kira isinya sesuai nggak ya sama harapan kita? Oke, kita buka dulu, kita unboxing sebentar. Oke, maaf ya teman-teman, ini kaki saya terlihat, maklum, videonya ala kadarnya. Oke, ternyata isinya adalah RAM Kingston Hyper Fury Gaming. Nah, ini saya pesen dari Tokopedia dengan harga 455.000. Oke, kita lanjut unboxingnya dulu ya teman-teman. Nah, ini dia nih penampakan dari RAM Kingston Hyper Fury Gaming dengan kapasitas 8 GB. Nah, sebelum melakukan proses pemasangan, pastikan semua power supply yang terpasang pada CPU sudah tercabut ya teman-teman. Langkah selanjutnya adalah melepas penutup atau casing pada CPU. Sebelum melakukan proses pemasangan, pastikan pengunci pada RAM sudah terbuka. Nah, ini yang warna putih ini ya, yang di atas dan di bawah tadi. Nah, ini dapat dilihat ya. Di sini sudah terpasang RAM bawaannya dengan kapasitas yang sama, spesifikasi yang sama. Lalu ini RAM yang baru akan kita pasang. Cara pemasangannya dari bawah dulu terus ke atas, tekannya juga dari bawah baru atas, nyampe bunyi klik. Setelah terpasang, kita pastikan lagi dengan cara menekan dan mengecek bahwa lock sudah terkunci dengan benar. Ya, di sini sudah terkunci ya. Setelah itu kita menutup casingnya kembali. Di sini videonya saya skip aja biar nggak kelamaan. Oke, langkah selanjutnya kita nyalakan PC. Kita mengecek apakah RAM sudah terbaca di PC yang sudah dipasang tadi. Cara
cara mengecek RAM sudah terbaca atau belum, kita buka ke folder My PC, kita klik kanan di disk C, properties. Nah ini udah aku baca ya, 16 GB yang tadinya 8 GB. Lalu cara ingin mengetahui kapasitas RAM-nya, kita harus mendownload aplikasi yang bernama CPU-Z. Ya pastikan kita ada jaringan internetnya ya. Lalu buka Google Chrome, ketik CPU-Z. Kita pilih yang paling atas. Scroll ke bawah, kita pilih yang setup English paling atas. Kalau muncul seperti ini, kita close saja. Nah, kita langsung download now. Tunggu sampai proses pendownloadan selesai. Setelah selesai proses download, kita bisa buka di sini open folder, atau dari atas cari download, lalu show in folder. Jadi kita klik 2 kali aja di sini. Kita pilih I accept atau setujui. Lokasi penyimpannya default aja, next. Lalu install. Di checklist kita buang aja biar nggak muncul. Setelah terinstall, kita buka aplikasinya. Ini tampilan defaultnya. Kita cek memori. DDR3 16 GB, udah 2, udah 16 GB ya. Lalu SPD itu spesifikasinya, mereknya, dan minggu atau tahun pembuatannya.
Dan ini RAM yang bawaannya, dia nggak ada model atau merek RAM-nya. Untuk pembuatannya 2019, ini 2021. Jadi itu saja ya cara pengecekan spesifikasi RAM dengan menggunakan aplikasi CPU Jet. Oke, terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.